Nonse kumene muli, ife achinyamata apano pa Central Region, kuyambira Nsanje to Chitipa, ndife amodzi. Tilandireni, mumve kuti takutengerani zotani. Koma tisanayambe china chilichonse, timafuna titsekule ndi pemphero, pakuti moyo wathu ngati sitingatsogozedwe ndi pemphero, palibe chimene timapindula. Ndiye tikupempha amodzi kumbuyoko abwere adzatipemphereni. Tseke maso, tiyamike. Tidza pamaso panu, Mulungu wanga okhala kumwamba, mu dzina la Ambuye wanga Yesu Khristu. Inde Yehova, taonani, ife ana anu tasonkhana pano ndi cholinga chokhacho, inde, chofuna kukambirana za chinyamata mchipani cha DPP. Inde Mulungu wanga, tivomereni, titumizireni mzimu wanu woyera ukakhale pakati pathu kuti ukatisogolere. Chilichonse tikambirana pano chikachitike mu dzina lanu mwadongosolo. Mukalemekezeke, mukatamandike. Inu ndinu Mulungu wachifundo, Mulungu wachikondi. Mu dzina ndi mwazi wa Khristu Yesu tayamika, amen. Monga tanena kale kunena kuti ife ndi achinyamata okhudzidwa, osatumidwa ndi mbali ina iliyonse kapena ndi chipani china chilichonse, koma chifukwa chokonda dziko lathu, dziko la mtendere, dziko la Malawi, ndi chifukwa chake tikupezeka malo ano. Choyambirira chimene tingayankhule malo ano ndikupereka congratulation kwa a president athu amene asankhidwa kumene, a president achi number 7 mu dziko lino la Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika. Ife tikuti congratulation, Mr President. Ichi ndi chisankho cha Malawi, ndi chisankho chimene Amalawi apanga, zimene amayembekezera, zimene amafuna, anadikirira. Potengera ndi mmene akhalira, amazindikira kuti nthawi ikubwera imene tikuyenera kudzasankha mtsogoleri amene tili nkumufuna. Aliyense mbali yake anali nayo, koma zasonyeza kuti Amalawi ambiri asangalatsidwa ndi kuti alamuliridwe ndi inuyo, Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo tikuti congratulations. Ife ngati achinyamata a Central Region tikuvomereza chimene chachitika, chimene asankha Amalawi, ndipo takhala odikirira kuchokera Lachiwiri limene tinakhala tikukaponya voti. Aliyense voti yake imakhala mu mtima, koma imadzaululika tsiku ilili likafikira kuti Amalawi ochuluka ambiri anavota motere. So ife ngati achinyamata tikuvomekeza kunena kuti tikugwira ntchito limodzi tsapano ndi chipani chimene chasankhidwa kumene ndi a president amene akulowa, a Professor Arthur Peter Mutharika. China ndichonena kuti kwina kulikonse kumene muli achinyamata, tikupempha kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchitipa, komanso makamaka pano pa Central Region pakati, pamene anthu ena adayikira malire kunena kuti mbali ina sangakhale nawo achinyamata, timafuna tipemphe kuti mosatengera chipani, koma kufuna kupititsa patsogolo dziko la Malawi, timanena kuti tonse tibwere pamodzi ndi kupanga congratulation Professor Arthur Peter Mutharika ndi kuyenda limodzi ngati dziko la Malawi. Tikudziwa kuti muli zambiri zimene zachitika, komanso tili ndi zambiri zosiyana zokonda, komanso zipani zimene anthu timasapota, angakhale mipingo, koma ikakwana nthawi yakufika malo amodzi, mmayenera zoti mugwirizane ndi kupanga chinthu chimodzi. Monga mu zaka 5 zadutsazi, tinalimba mtima, tinagwirizana kuti tikuyenera kugwira ntchito ndi a president amene analipo pa mpando, Dr Lazarus Chakwera. So yakwana nthawi yonena kuti achinyamatanso tikhoza kugwirana manja ndi kugwiranso ntchito limodzi ndi president amene Amalawi amusankha okha, Professor Arthur Peter Mutharika. Chinanso ndichonena kuti monga mmene dziko la Malawi lilili, tapanga izi osati chifukwa chonena kuti tikutumidwa ndi munthu, kapena tatumidwa ndi chipani, kapena tikufuna kusangalatsa munthu, iyayi, koma tapanga izi monga anthu okonda dziko lathu la Malawi. Ndiye pa chifukwa cha chimenecho, dziko la Malawi limakhala ndi mtsogoleri. Mtsogoleriyo amakhala ndi chipani chimene iyeyo amayang'anira. Ndi chifukwa chake lero tikunena kuti tikugwira ntchito limodzi ndi achipani cha DPP amene asankhidwa kuchokera pa 16 September. Sitingalole kugwiritsidwa ntchito ndi anthu ena amene akumapanga ma press briefing awo otsutsana ndi zimene Amalawi asankha. Takhala tili nkuziona zimene anthu ena akumakhala nazo ndikumakambirana zokhudza zimene Amalawi asankha. Ichi ndi chisankho chimene wina aliyense anapatenga gawo kaponya voti, koma zotsatira zimakhala zimodzi, olamulira amakhala mmodzi. So mafuna tilimbikitsane kunena kuti sitilola kugwiritsidwa ntchito zolakwika, sitilola kugwiritsidwa ntchito zoyipa, kapena kuti tilimbikitse chipani china chake, koma tikufuna kulimbikitsa dziko la Malawi kuti lipite chitsogolo ndi chipani chimene chilowe ndi kulamulira dziko lino la Malawi. Pomaliza, ndikufuna kukuyitanani ndi kumemezana achinyamata nonse kunena kuti khomo ndilotsegula ku chipani chimene changosankhidwa kumene cha DPP. Monga ngati achinyamata pa Central Region, mabizinesi akhala ovuta chifukwa cha mmene dziko limayendera. Zinthu zambiri zakhala zosautsa, angakhale ntchito zakhala zosowa. Tili ndi chiyembekezo komanso chikhulupiriro potengera mmene Aprofesa Arthur Peter Mutharika ntchito amayidziwira mu zaka zimene zangodutsa analamulira. Tikudziwa kuti achinyamata tipita chitsogolo potengera kuti iwo amadziwa bwino kagwiritsidwe ka ntchito ka dziko lino. So tikumemezana achinyamata kuti tabwerani tigwire ntchito limodzi ndi kusapota president amene wangosankhidwa kumene ndi Amalawi pa 16 September pamene padutsapo. Tilibe zolankhula zambiri. Kwa ife ndikumema achinyamata kuti bwerani, bwerani, bwerani tigwire ntchito limodzi ndi DPP. Anzanga, mwina muli ndi zolankhulaso kumeneko. Tikuthokozeni amene mwatiyambira mwambo umenewu ndi zoyankhula zanu. Tiyamikire kwambiri ndi mmene mwayankhulira, komanso mwapereka chiyembekezo komanso chilimbikitso kwa Amalawi onse amene mwina anali ndi nkhawa pa zimene zachitikazi. Koma tiyamikire ndithu nena kuti chitsogozo chilipo, komanso tikhulupirire kunena kuti mtendere ulipo. Inenso mosapita pambali kapena kuti mosapita patali, ndiyamikire kwambiri pa zimene zachitika mdziko muno. Kwa pafupifupi ndikamike kaye Malawi Defense Force imene ikugwira ntchito yake bwino, komanso apolisi athu amene akugwira ntchito yawo bwino kwambiri poonetsetsa kuti mdziko muno mukhale bata ndi mtendere. Tikudziwa zoti zimenezi ena bata limeneli samalifuna pofuna kuti iwo mwina apitirize kulamula dziko lino, koma tinene pano monenetsa kuti chonde chonde asiyeni Amalawi apange kapena kuti ayende ndi mtendere wawo umene asankha. Musakakamize Amalawi, musakakamize Amalawi ku chimphompho. Amalawi amene asankha okha anu ake adatopa ndi kudya nyika kapena kuti kudya chitedze. Adatopa Amalawi anu ake, adatopa ndi kudya phala la nyika. Ndi Amalawi aona kuti kumene tingabwerere ifeyo, tibwerere kumbuyo. Mawu a Mulungu amanena anena kuti adalipo ana ena amene adachotsedwa ku Igupto, koma ataona mavuto amene akukumana nawo adapempha kuti mwina bwanji tibwerere komwe kuja kwa Farao, kuti kumene timadya nyama. Ndiye ngati iwowo akuona kuti mwina zovuta zina zilipo, ife atisiye tibwerere kumene akuona kuti iwowo ndikofutako. Ndiye tinene pano monenetsa nena kuti Amalawi okha asankha ndipo ayankhula. Tiyeninso tasiye mayi Annabel Mtalimanja amene akuonetsetsa kuti zisankho zimene zikhale zabata ndi mtendere. Tayamikirenso pakudekha kwawo pofotokoza mndandanda wa zisankho imene zayendera. Pachifukwa chimenecho tisapatse phuma, tisawakakamize kupanga zinthu molakwika. Tiyeni tasiye, wina aliyense akukondwera nawo. Alipo ena mwina tigaganisa ngati kuti zinthu zawo sazitenga bwino, koma ndi mmene saonera zisankho mmene zayendera, aona kuti nkwabwino. Nawonso ndi munthu wopemphera komanso ndi jaji, ayendetse chilungamo mmene iwo akudziwira. Pachifukwa chimenecho Tikudziwa kuti amene anali president wa dziko lino ndi munthu mmodzinso amene anali mbusa. Amenewa ndithu tapemphe kuti awerengeko mavesi awiri atatu a m'Baibulo, kuti pali zinthu zina zimene zimafunikira anthu azimvetsetse. Pakufuna kuti mwina anthu awakana, tinganene choncho mwachidule, tinene ndithu, chifukwa voti imene yavotedwa m'Malawi munomo, wina aliyense akuona zimene zachitika. Amalawi alikana boma limeneli. Ndiye mwina tiyeni tisakakamiza anu ake Amalawi amene avota voti imene, amene aponya voti imeneyi mwamtendere, mwachilungamo, ndiponso adikira kwa nthawi yoyamba. Malawi ine ndamuona kukhala wamtendere, kudikira zotsatira za mavoti amenewa kwa 7 days. Mbuyo monsemu timalandira zotsatira za mavoti kapena kuti zotsatira za zisankho zimene zaponyedwa mwina kwa masiku awiri, atatu. Koma Malawi wamtendere, amene akudziwa zimene apanga, amene akudziwa zoti kumene tikupita ifenso ndi kwamtendere, tiyeni tisamuyike mavuto pa mavuto Peter Mutharika amene akubwera pa president, amene akubwera pa malamuliro amenewa, kapena kuti amene akubwera kudzalamulira dziko lino, kudzalamulira anthu ake amene awavotera okha. Akudziwa kunena kuti anthu ake ndi amtendere, komanso mtendere umenewu upitirire mdziko muno. Posafunanso kuti mwina tiyankhule zambiri, tikudziwa zoti tangoyamba kumene ndi zoyankhula zathu. Tili ndi ena amene so tili nawo kutsogoloku ali ndi zoyankhula. Motero ine sindipita patali, koma ndingopempha ndithu kuti Dr Lazarus Chakwera asiyeni Amalawi apitirize ndi chisankho chimene apanga, zofuna zawo zipitirire. Ife ngati achinyamata tikuthokoza kwambiri pa chisankho chimene Amalawi asankha ndi zokhumba zawo mmene iwo anafunira kuti zichitikire. Ifenso ndi Amalawi, tinali ndi chisankho, tasankha, ndiye zotsatira ndi zimene tikuyembekezera kuti lero lino zituluke. Ndiye ngati ife achinyamata pa Central Region, and Central Region ndi imene inatchuka ngati ya achinyamata osokoneza, koma ife tikukana kuti ayi, ife tabwera mwamtendere polimbikitsana ngati achinyamata kuti dziko lathu lipitebe patsogolo. Ndiye pa nthawi imene tikulimbikitsana, tikumemanso ena amene sanabwere pakati pathu kuti ali wokhozeka kubwera, popeza chipanichi ndi chipani cha mtendere chimene sichimafuna mavuto ena aliwonse. Ife achinyamata timadyera mtawuni ndipo tili ndi zambiri zimene timachita, timapanga zosiyanasiyana. Ena ndi amigodi, ena ndi oyendesa njinga zakapalasa, ena njinga za moto kumene. Tili ndi zambiri zosiyanasiyana. Ena ndi mavenda, alinso ndi zambiri zothodwa zimene akumana nazo mu boma limene lapitali, limene tikuyembekezera kuti boma limene likubwerali la Professor Arthur Peter Mutharika litibweretsera zosiyana ndi zimene taonazi, pakuti Amalawi tikufuna mtendere. Ndiye tikupemphanso kuti amene agonjawa ayi, avomereze kuti mtendere upitirire kuno ku Malawi. Ngati ifenso achinyamata tikulimbikitsana chimenecho. Tikafika pamenepo titi zikomo. Zikomo kwambiri. Chomwe tabwerera pano si nkhondo, ndi mtendere okhaokha, koma tikumamva achinyamata anzathu m'maderamu kuti akumankhulabe zosakhala bwino, mpamene ku Utale Center sanayankhule zilizonse zakusangalala ngati kuti aena awinapo. Ndeni mafuna tichenjezeneko ngati ife achinyamata kuti zikayenda mmene zayenderamu, tidzivomereza msanga pa zochitika. Komwe kukupitaku, ife ngati achinyamata amene timadyerako misika, mabizinesi okusiyanasiyana, zinthuzi zikamapitirira zikutionongera ife mabizinesi, chifukwa ambiri mabizinesi mtaunimu sakutsekula, akudikirirabe kuti mwina mwake Professor Arthur Peter Mutharika akavomerezedwa, akalumbiritsidwa, dziko liyendeko. Mwamtendere ndi chilungamo. Amalawi okha aonetsa chisankho chawo mwina pa 16 pa. Ndikuyelekeza kuti ife Amalawi, pakati ndi pakati apa mademo amafunikira anthu tidziyenda mwabata ndi mtendere, koma sizimatheka pano pa chigawo cha Lilongwe. Zimenezi ndi zomwenso zikusokoneza ife achinyamata kuti tidzipanga mabizinesi athu mokhazikika. Tikukanika, tikukakamira zinthu zosakhala bwino. Mapereko apa taluzitsa, tinene kuti taluzitsa chipani ife achinyamata chifukwa chosaugwira mtima. Nthawi zina zake tikati anthu akuluakulu ife sitingakafikire ngati Amalawi. Mademo aja amapangitsa kuti ena ake akuluakulu atimveko ife amphawi ndi ena ndi ena ovutikitsitsa. Tikafika pamene paja poti tikuthamangitsa anthu oti atiyankhulire, ifenso Amalawi timakhala odandaula ndi okhumudwa. Nde pa 16 ndikukhulupirira kuti Amalawi anatuluka onse. Mademo Amalawi pamene aonetsera ndi pa 16. Ife tithokozenso inu a media pakutilola ife achinyamatano tibwere pano tidzayimirire kuti mwina tiyankhuleko kwa mtundu wa Malawi ndi achinyamata anzathu kuti tiye tidekheni, tidikire malizatsi. Ife ngati achinyamata amene tabwera pano, amene tikunena nkhani za DPP, tikuonetsa kupambana kwathu. Ofokawo akuonekanso kufoka kwawo pa ground. Nde tilimbikitsane ife achinyamata anzathu amene tili support ku DPP, tiye tidikireni malizatsi, tisakhale mwina ngati mwina anzathuwa akumabwera nkumasangalala mofuna kupsetsana mtima, tiyambane, timenyane, zinthu zachetechete. Tiluza nazo mabizinesi, tiluza nazo zinthu zambiri. Potero ine mwina ndithere pomwepo. Akuluakulu anzanga, ndilandireni ko. Palinso anzathu, abale athu awa ali apa, mukuona kuti akuvekedwa salu ya chipani chimene chinali mboma, so sindingalankhulire ngati kuti alibe pakamwa. Ali ndi maso, ali ndi pakamwa, alankhula okha ndipo china chilichonse muchimva. Muna Amalawi anzanga, ine ndikukhulupirira ambiri mukundidziwa. Ndinali membala mmodzi wa chinyamata wa chipani cha Malawi Congress Party, koma kuyambira lerolo sinenso membala wa Malawi Congress Party. Kuyambira lero ine ndi membala wa DPP. Ndapanga izi pazifukwa ndikutha kuona ndi tsogolo mmene likuyendera ndi zinthu mmene zikuyendera Malawi mmene asankhira pa zisankho zawo. Ndikutha kuonabe kuti mtendere uli kuti ehe. Kuyambira lero ndine membala wa chipani cha DPP. Zoyankhula zambiri ndilibe, zoyankhula zambiri ndilibe. Mmodzi akaichotse, mmodzi akaichotse. Tikafika yapo tikufuna kungoonjezera zinthu ziwiri zitatu. Ife monga ngati achinyamata, kwina kulikonse chipani china chilichonse chimakhala ndi mtsogoleri wa achinyamata, so tikudziwa kunena kuti ku chipani cha DPP Kuli olemekezeka a Norman Chisale amene ali mtsogoleri wa achinyamata. Bwana Chisale, mudzimve pamene mulilipo kunena kuti ifeyo achinyamata taphunzirapo china chake pa inu. Kudekha kwanu pa nthawi imene mukudutsa mzowawa, m'mavuto, kwatiphunzitsa, kwatisula pa chinthu china chake kuti tikuyenera kumakhala odikira. Kulimba mtima kwanu mu nthawi imene mwakhala mu nyengo zowawa kwatipangitsa kuti tikazindikire kuti angakhale pa china chilichonse tikuyenera kukhala odekha ndi olimba mtima. Angakhale moyo wauzimu, munthu ngati sukhala odekha ndi olimba mtima sumapita nawo chitsogolo, chifukwa oyipayo kwake ndikuba, kupha ndi kutani, ndi kuononga. So chimene chimafunikira ndikukhala odekha ndi olimba mtima. So izi zimene ndikuyankhula pano taziona mwa inuyo, bwana Chisale, zikuchitika. Tonsefe ndi akuluakulu, tili ndi maso and timawerenga and timamva, tili ndi makutu. So timaona zikuchitikirani, koma mwakhala munthu odekha komanso opirira. Ndiye tikukupemphani kunena kuti pali zina zambiri zimene mwina achinyamata sitinachite bwino pa Central Region. Inu ngati kholo mukuyenera kutikhululukira ndi kutilandira ngati anyamata anu. Tili sure kunena kuti muzambiri zimene zili mwa inu, mukatiphunzitsa zidzatipangisa kuti tikathe kufikiranso mlingo wina wa moyo, kuti mawa ndi mkucha tidzachitirenso umboni za inu. Tili pambuyo panu, tikhululukireni. Monga kholo limakhala likulera ana ochuluka pa nyumba, angakhale mwana wa misala amakhalabe kuti ndi wawo, angakhale ovuta, wakuba, amakhalabe kuti ndi wawo, amakhala kumbali yawo. Tikupemphani kunena kuti ndi zambiri zimene zinachitika, koma padakali pano ngati achinyamata amene abwera pamaso pano, inu ngati doyi wathu kuchipani, tikukunyadirani, timakunyadirani ndipo tidzakunyadirani mu nthawi zonse. Lemwanu, lemwanu matala. A media amene muli apa, nkutheka kuti mwina pali ena aka amene ali ndi mafunso kuchokera pa zimene aona, kumva komanso zimene ife talankhula. Ndi nthawi yanu. Kaya pali wina amene munoti mumfunse, amene munamva inuyo mmene mmafuna kuti ndingofunsako yawa, ndi nthawi yanu ndithu. Gwirani ntchito mosaopa. Zikomo. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Ndimafuna nditamvetsetsa kuchoka kwa inu kuti pamene achinyamata mwasonkhana pamodzi, mbuyomu munali kuti? Nanga nchifukwa chani mwabwera mu nthawi inoyi? Funso lina, mukufotokoza kwanu mwapanga endorse kuti izi zikutengera ndi mmene ku tally center zikuyendera, kuti Professor Arthur Peter Mutharika mukunena kwanu mukuti akutsogola. Kodi zimenezi mukuona zoti simungadikire a MEC kuti alengeze pomaliza kuti amene watsogola ndi amene mukumuyembekezera? Nanga zitakhala zoti zabwera mosiyana, mukuona kuti zilibe kuthekera koyambitsa mapokoso kapena kuti makangano? Nanga ngati achinyamata muchite zotani kuonetsetsa zoti chilichonse chili mchimake pa nkhani ya mtendere? Zikomo. Ya, zikomo kwambiri, mafunso abwino kwambiri. Funso loyamba, mafunso akunena kuti ife ngati achinyamata amene tikubwera pano, mbuyomu tinali kuti, si choncho funso lanu? Timafuna tikuyankheni momveka bwino kunena kuti pachizungu pali mawu amati, "If you can't beat them, join them." Ngati ukudziwa zoti anthuwo simungawine, ajoineni. So munzaka 5 izi tinaona kunena kuti boma litalandidwa, tinadziwa kuti Amalawi ide awasankha iwo aja powapatsa voti. Muzaka 5 zadutsazi Ndiye ife ndayani kuti tikalimbane nawo mu zaka zimenezi? Ndiye ife tidawajoyina pozindikira kunena kuti mwina malonjezano amene ankanena ife Amalawi atipindulira. Koma kuchokera nthawi imene Amalawi adawasankha kufika na lero, ndi Amalawi ambiri amene akhala akulira, amene akhala akuvutika. Ndi chifukwa chake lero lino taona kuti tibwerere kuchisa. Simungachitenso kufunsa, timathandizana nawo ngati boma, sitingalimbane nawo. Timathandizana nawo ngati olamula, tinalibe mphamvu zolimbana nawo. So lero lino ndi chifukwa chake Amalawi mmene asankhira, ulefe tikakamire ndendi ndani? Amalawi oposa mamiliyoni ochuluka asankha Professor Arthur Peter Mutharika. That's why ifenso panopo tikuvumikiza kunena kuti congratulations, Mr President, tilandireni ndi fanano. Funso lina lachiwiri mwanena kunena kuti tikunena zonena kuti awa akutsogola, tidikire a MEC, titani titani. Ndizoona, amene amalengeza zisankho ndi a MEC, koma zimene ife tikunena ndi zimenenso a MECwo akutani, akunena, chifukwa a MECwo akanena zonena kuti ife talongosola makhonsolo okwanira mwakuti, ife tikumatenga zimene iwowo aulutsa, sikutenga zimene anthu ena akuulutsa, koma tikutenga zimene a MEC akhala akuulutsa m'masiku awiri amenewa. Zikuonetsa kuti Professor Arthur Peter Mutharika akutsogola. Fikira dzulo 10 koloko, Annabel Mtalimanja, amayi amene achigwira chinthuchi, aligwira dziko la Malawi, dzulo atalankhula zasonyezanso kuti patsogolobe akupitirabe ndi Professor Arthur Peter Mutharika. So pachifukwa chimenecho ndifake kuti akutsogola, zinthuzo zikuchokera pakamwa pa Annabel Mtalimanja ku BICC. Zikomo. Ine ndi Chisomo Chingwalu wa Zodiak. Mwatero kuti mukutsatira zimene akulengeza ku bungwe la maka, akulengeza bungwe la MEC kudzera mwa a Mtalimanja ku BICC. Ndiyeno pa zimene akulengezazo, zitati anene kuno kuti sadafike mlingo wa 50% plus 1, tichitenso chisankhochi, muchilandira popeza mwapanga kale endorse a Mutharika kuti ndi amene apambana chisankho chimenechi? Zikomo kwambiri. Tanena kale kuti ife ndi Amalawi okonda mtendereti. Sitili pano kufuna kusangalatsa munthu wina, koma tili pano kufuna kupita kutsogolo ngati chani, ngati dziko. Ngati zingafike kumeneko, ife ndi ndani kuti tikani? Amalawi ali nacho kale chisankho chimene watani. I believe 50 plus 1 imapangika kunena zoti amene ali pa namba 1 ndi amene ali pa namba 2 ndi amene amakatani, amakapikisana. So ena onsewa amakhalanso ndi mbali imene angatani, angatsatire. Monga padzana itachitika 50 plus 1, Amalawi adali nayo mbali imene iwo adatsatira. Atawina adapangidwa congratulation, adagwira ntchito ngati a president. Chimodzimodzi leronso zitati zachitika, azapangidwanso congratulation ndi kugwira ntchito ngati a president. Padakali pano tikupanga congratulation amene akutsogola. Zikomo kwambiri. Akufunanso awonjezere pafunso limene munatifunsa azanga? Zikomo kwambiri achisomo Chingwalu ochokera ku Zodiak pafunso lanu labwino kwambiri, lomwenso mwina anthu ambiri ali nalo chidwi kuti mwina kodi zitati zatero kuti mwina 50 plus 1 sinafikiridwe, tapita kulilani, sikhoza kukhala bwanji? Apapa ifenso ngati achinyamata amene tatena kunena kuti ife tifa tigwire ntchito ndi boma limene timagwira kale ntchito, koma tikufuna no titsimikize pano nino kuti tifuna titsatire nawo, kugwira nawo ntchito limodzi. Ifeyo apapa pamene tsopano iwo ndi amene angazindikire tsopano nino kuti anthu awa akanadi, chifukwa alipo anthu ena amene anakavota MCP, amenenso kutakhala kuti kwabwera lilani adzapitanso kukavota DPP pazifukwa zimene aziona, chifukwa kuti anthu MCP ayikana. Ndi anthu ena amakavota MCP chifukwa samadzoza kuti anthu ayankhula kuti chani. Ndi izizi zapereka chithunzithunzi kwa anthu ambiri malingana ndi zotsatira zimene zikumabwera. Fati kunena panopa kwalengedwa ma center 13 amene onse akusonyeza kuti Dr Peter Mutharika akutani, akutsogola. Ndi anthu ena zimenezi zatsegulanso maso amenenso akavotera MCP oti utakhala kuti ukabwera lilani imeneyo ifeyo sitiyikana, ibwere, komanso pamene adzadzozena kuti anthu awakana MCP. Zikomo kwambiri. Mutha kuitseka. Iyayi, pomaliza ndimafuna kuti tinene kuti achinyamata tonse amene tabwera pano tikati chala mmwamba, chala mmwamba, adadi oye, adadi oye, Central Region Gangata oye, Gangata oye, uku kumwera Mwanaveka oye, kumpoto Jappie Mhango oye, Amalawi tonse oye. Zikomo kwambiri. Aja munatiyambira ndi pemphero, mukhozalitsekeranso ndi pemphero. Zikomo. Tipemphere. Tikulemekezani Mulungu wanga okhala kumwamba. Inde, taonani tafikanso pa mapeto a pulogalamu yathu. Inde Yehova, tikuthokozani chifukwa munali nafe pachiyambi mpaka pa mapeto. Inde, kakhale nafeni pamene tikanyamuka kubwerera mmakwathu. Katitsogolereni, katithangatireni, katitetezereni inu Mulungu wamphamvu zonse. Tayamika ndi kupemphera, amen.